İnsannar, angıları geldilär satın almaa imäk mallarını Komrat kasabasının merkezin panayırına, pek küsülü nişannêêrlar, ani gün-gündän maalar paalanêrlar. Ama en zor durum yaşlı insannarda, var nicä sölemää, ani sadecä ekmek satın almaa para etişer. Kimisi sä uçuca yaşamayı getirer. Bucak dolayın yaşayanı Valentina Gümüşlü yaşlarlan gözlerindä annattı, ani pensiya parası yaşamaya etişmeer. Statistika gösterer, ani 2021-ci yılın yanvar ayından sentäbri ayınadan paalar taa hızlı büüdülär, yaraştırarak geçän yıllarlan, da bu üzerä üüseldilär yaşayannarın harçları. İyäsin mi, bakasın mı? Nasıl öyle bir şey var ya? Biz insanız, biz çalıştık yani bu memleketi kaldırmaya. Neden bunlar böyle? Neden? Neden? Bu maaşla var nicä mi hayatı gitmeye? Nasıl oluyor bu iş? Çok belli, ne üzerä kalktı diztoplivo, o üzerä dä er mallar da kalkêr, emişlär dä kalkêr, hepsi kalkêr. İnsana, pensionerlerä pek zor. Kimin var çok uşakları, onnara da zor. Bän sanêrım, ani hepsi insana çok zor bu vakıtta. Ani er erdä yapsınnar kontrol, ne var, ne satılêr, ne mal satılêr, hepsini. O üzerä pek hepsi paalı. Kendi sıralarında satıcılar çizgileerlär, ani gün-gündän insan taa az geler satın almaa ne soysa malları. Kendiniz görersiniz, üç-dört покупатель var. Ne sanêrsınız, küüdän insan yok nicä gelsin alsın? Yok возможность insanda. O lääm ödesin yolu, o lääm gelsin buraya alsın, geeri getirsin. Ama кроме мяса o lääm alsın şekerini dä, oloyunu da, hepsicini. Naş düşünerlär, bilmeerim, но это не идёт к хорошему. Hiç düşünmeerlär insan. Küüdä insan вообще забитый insan kaldı. İnsan küüdä вообще hiç yok neylän. Ne işi var, ne dä nesä. Ne kavanca uşaklar yardım etsin. Kimin var koylalı yardım eder, но pek çirkin vakıda gider insan. Pek. Bıldırkı yıl yoktu ekinnik dä, paalandı yani. Büünkü günä 1 kilo domuz yanısı eder 80 leydän 100 leyä kadar. Slınina 85 ley 1 kilosı. Paalar masul mallarına ederlär 50 leydän 120 leyädän. Deyecez, 1 kilo kaymak eder 50 ley. Koyun peniri 120 ley. İnek peniri biraz taa ucuz, 85 leydän 90 leyä kadar. Hep ölä kalktılar paalar meyvalara hem dä zarzavatlara. Almanın 1 kilosı eder 6 leydän 7 leyädän. Patlacannar 20 leydän hem dä biber 14 leydän yukarı. Alêrsın te burada 40 ley. A помимо этого lääzım taa başka imelär. Lääm borç manca yapmaa, o borca lääm bir alayış kartofisini, lanasını. Очень обманывает народ. Aldadêrlar insanı. Gelerim panayıra. Gelerim panayıra, naşisi dä, te orada te satacam da bän dä alacam harçlık. Bu paracıımı da korêrım, ama koruması lääm ödemää. Svet, gaz, naşi. Tavuk lokma alêrız, sucuk bir araşık. Da всё, hem meyva. Paalar zarzavatlara bu vakıtta büüdülär 17,4 proţentä, yaraştırarak geçän yılın 9 ayınnan. Pek belli ettilär başka da malların paaları. Bu papşoy kalktı 37,4 proţentä, semiçka 34,9 proţentä, üzüm tehnik çeşitlerindä 32 proţenttän zeedä, arpa 20,3 proţentä, ekin 11,5 proţentä. Ekspert Konstantin Tavşancı söleer, ani paalara pek belli eder durum halklararası panayırından. Satın almaa lääzım bu buğdayı, koymaa da te bunca bir. Kimä vermää? Sän domuz mu büüdün, sän ne büüdün, tavuk mu ne büüdün? Na sana bu kadar da sän paaları kaldırma. Bu bilä olêr. Bu var bu. Bu herbir devlette var. Dotaţiya аграрному сектору. Onnar bunnarı lääzım da yapmaa. Onnar koyêrlar da herkez kendi işinä savaşêr yapmaa. Statistika milli bürosu haberledi, ani 2020-ci yılın oktäbr ayından 2021-ci yılın oktäbr ayınadan orta paalar yaşayannara deyni büüdülär 8,81 proţentä. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.